için örnek olsun. Biz 2020'nin Eylül ayında geçirdik. 1 Eylül, 15 Eylül. Tabii biz de ilaç kullanmayı reddettik. Sadece ilaç olarak evimizde aspirin vardı ve parol vardı. Onları almamızı önermişlerdi. Aspirin ve parolla destekledik. İyileştik fakat şöyle söyleyeyim. Bende öksürük bıraktı. Tam o sırada da Erkan Bey Maygart'ı göndermişti sağ olsun. Estağfurullah. E, Bendeki o öksürüğü uzun süre atlatamayacağımı söylediler. Halsizlik de vardı. Eşim atlatmıştı. Ben Maygart'a başladım. O zaman şey denmişti. Birer saat arayla 5 kaşık. Yani bir kaşık bir kaşık birer saat arayla alın. İlk günlerde 5 ölçek olsun denmişti. O ilk 5 ölçeği aldım. İkinci gün, üçüncü gün bende öksürük kalmadı 3 gün içerisinde. Yani uzun süre atamazsın dediği öksürük bende yok oldu. Ve halimiz de yerine geldi. Artık Çok şükür. yani her işimizi yapar pozisyona geldik. Onu da beni çok etkilemişti o dönemde Maygart. Zaten ondan sonra hayatımıza tamamen girdi. E, Bir arkadaşımız var Zehra hocamız, ondan da bahsetmek istiyorum. Beni aradı. Başka bir ürün istemişti benden. Daha önce kullandığı. Ben gelemeyeceğim dedi. Niye gelemiyorsun dedim. Ben de korona oldum. Onun için oğlanı gönderiyorum, ona ver ürünleri falan. Tamam dedim, gelsin bizden alsın ama madem korona oldun ben o ürünlerle birlikte sana MyGuard yolluyorum bir tane şurup. O ne dedi? Ya ben dedim bununla atlattım öksürüğümü falan, çok iyi gelecek sana. İkinci gün hemen sordum. Nasıl hocam dedim, iyi geldi mi? Hocam dedi üzerinde tonlarca yük vardı, o kalktı dedi ya. Tonlarca yük, Allah razı olsun dedi. Müthiş bir Sağ dua olasın. aldık. Son bir paylaşım daha yapayım. Geçen gün oğlum üniversiteye gidiyor. Sınavı var bir gün sonra ama o gün grip olmuş. Yani halsiz, burnu akıyor vesaire. O gün 6-7 kaşık verdik biz birer saat arayla. Ertesi gün sınava sanki hiçbir şey yokmuş gibi gitti.